Ina tuni ina thuthak ahi vet lo mede, thului mah a kikum ding hi hang ina, a lem le PowerPoint tawh zong en khawm kawmkawm ni ina. Kizopna, a diakdiak ina kizopna bulphuh nuam hangin, tua kizopna a om itna mede, itna cih thulu tawh hi ina, Lai Siangtho mun pen Marku a lian 1 a neu 9 pan 11 hi in ci ina, tua tengah, tua laitakin Jesu in Galilee gam Nazareth khua panin va pai a, Johan khut tungah Jordan gun sungah a kibaptais hi. Thakhat a tui sung pan a thawhtoh laitakin van kihong a, Kha Siangtho in vakhu bangin ama tungah hong kumsuk a mu hi. Nang in ka lung hong damsak ka it ka tapa na hi hi, ci-in vantung panin aw khat a ging hi. Hih Lai Siangtho mun en leng, Topa Jesu kiphumna a gen hi ina, Topa Jesu tui hong kiphum in tua le amah tui sung pan hong thawhtoh kik ciang ina Kha Siangtho vakhu banga ama tung a kumsuk mu hi ci. Tua khit ciang ina aw khat hong ging ina, ka it ka tapa, ka lung hong damsak ci aw ging khat hong za ina. Hih teng bekbek ah en leng zong bang kimu hiam cih leh, sepkhopna kimu maw, sepkhopna. Ina, Pa, hih ei evangelical upna nei mede, thumgawm Pasian umte a ding ina, Pa, Ta, Kha Siangtho kiciantak ina hong kilahna pen Lai Siangtho mun dang tampi sang ina hih tengah hong a kician penpen a zong i muhna khat hong suak ina. Hih tengah Pa, Ta, Kha Siangtho ina na hong semkhawm uh. Tua khit ciang ina bang kimu lai hiam cih leh, itna kimu. Ai dia, itna hong kipulak khia hi ve. Ka it ka tapa ci ngiat ina, itna om lam hong kimu. Tua khit ciang ina, kizopna mede, khat le khat kizom dimdiam uh. Khat in na sem ina, a dang teng ina, bangci dia, a dang teng na tutu cih dan hi lo maw. Khat in na sem dinga a kuankhiat nak le bangci, a dang teng ina zong huh mede, a dang teng ina zong panpih pah ina, hong kizom dimdiam, hong kithuah khawm uh. Tua khit ciang amau i kizopna ah itna hong kimu. Hin tua le itna tawh kisai ina, themkhat a mun dangah mede, a mun dangah etbeh ding hi le hang ina, a masa pen ah i etnop pen ina, Pasian pen ei i upna mede, itna Pasian cih a um hi pah hi ve maw. Pasian pen itna Pasian hi ci-a i up hi ina. Tua itna Pasian i cih pen, bangci dia, hong it hi ci-a kigen deuh mede, tua khit ciang ina, hong it bek hi lo in amah amah itna hi kici leuleu. Tua le gentehna ina amah a bek om hi leh ci. Amah a bek om zenzen hi leh Pasian pen itna nei hi i cih pen a thu bek hi ding hi ci. Bang hang hiam cih leh aman it ding dang nei lo. Lam khat pan gen leng theory mede, a thu i cih ciang a theory bek a om ding ina, a action ding om lo. Lettuih dinga kimu nawn lo ding. Hi ina, tua dan na hi lo ina mede, Pasian pen thum gawm ahih mah bang ina, itna a nei, itna Pasian zong hi ina, itna a lakkhia Pasian zong hi ina, tua tengah kizopna om bilbial lam kimu. Tua khit ciang ina, mi khat le khat kikal ah en ziau le hang mede, ei thu um mi hi ta leh, a masa ina bel thu um lo mi en photphot leng maw. Thu um lo mite i kikal ah en leng zong, ahih kei leh na pianthak ma ci ni ei. Na kikhel ma ina na nuntakna ngaihsun kik le te zong, itna om ahi ve na sungah. Tua pen ei bangci dia, i pianzia khat hi ina, Pasian lim le mel, Pasian ina mihingte lim le mel suna bawl mede, ama lim le mel suna bawl a cihna sungah zong tua a pa hi pah ina, itna i neih pen Pasian i sutna zong la hi pah. In tua itna pen a kikoih tawm hi lo maw. Gentehna ina, i nu le i pa khiang sung pan ina piangkhia ina, kum tua zah khong, gentehna kum 5 kum 10 khong phai ciangah i nu i pan, ei, hih a kum cing ta i ciang itna guang ni ei, itna koihsak ni ei, itna a neih theih nangin a pattah ni ei cih bang om lo mede. Gennopna ah i pianpih ahihna hang ina bang itna kinei. Ina tua itna pen mikim tunga a kimu hi inah Pasian lim le mel i sutna khat hi. Inah tua khit ciang inah thu um mite kikal ah en le hang inah Lai Siangtho, mede Lai Siangtho sung ngiat ah en leng, thukhamte ah Pasian it ding, mede Pasian na Topa na Pasian bek bia ding, it ding, tua khit ciang na vengte it ding zong thu hong kigen. Mede nang tawh a kibang na vengte maw. Hin tua tengah en le hang inah itna hong kigen leuleu. It ding. Hih ni khempeuh pen a tom inah en le hang inah theory vive maw, a thu vive hi phot ahi ve. A hiang na vengte it ding cih ciang bang a thu hi thei nawn lo maw, a thu a hi thei nawn lo. Na gamtat khiat kul, na pauna tawh maw, ahih kei leh na sepkhiatna tawh maw, van le na tawh maw, khat hong paita ding mede. Inah a diakdiak inah tua tengah kilang deuh ci nei, a dang ah zong a om lo hi kei inah. In Pasian it i cih ciang zong mede, a thu a i it ciang a bang, pazakah pio ni dawh phia tia lo le let dui ah kai a, a cih dan tawh kibang ding hi ta hi ve. I kam inah it cici inah bangci, a langkhat lamah Jesu itna tawh i gamtat khiat tawh a kibang lo hon khat hong om ding. Tua hileh hih lamah a theory a thu hi inah a action lamah hong om loh ciang a bang kilek kim nawn lo. Mede inah Pasian ngiat inah tua itna pen a nei hi inah amah ngiat hong pankhia hi inah piansakna themkhat pai kik pak le hang inah hih piansakna ah tha ka ngah mahmah khat om inah laibu khat sungah, hiah leitung piancil inah zong hong sepkhopna uh maw. From the Father, through the Son, by the Spirit. Leitung kipiansak pen hih dan inah piangsak hi ci. Pa kiang pan hong kipan inah, Tapa hong tawn inah, Kha tungtawn a van le lei hong bawl. Hinah dena i muh, i sim masak penpen ah zong en leng, Topa Jesu tui hong kiphum, Kha Siangtho vakhu bangin hong tuaksuk inah Pa aw hong gingkhia ahi ve. Tua tengah zong a sepkhop lam uh kibang mede, hih leitungah Tapa ngiat hong tuahsuk ciangin ah zong hong semkhawm uh. Leitung a bawlcil pek uh a zong a na semkhawm uh na hi. Inah Lai Siangtho inah bangci dia a kitel lian a mede en khatvei sim ziau a, a tel nuam ci leng maw, a tamzaw bel ci ni. Tua dana na ki-at lo ahih ciangah a kithei lo bek hin, a hiang a taktak inah Pa tungtawn inah Tapa, Tapa hong tawnsuk inah Kha Siangtho tungtawn a na khempeuh a kipiangsak na hi gige. Inah hih pen Lai Siangtho siamte inah a ngaihsut uh ciang inah bangci gen uh hiam cih leh, inn lam tawh na genteh uh inah, inn khat i lam ding ciang inah kigel khol maw, kingaihsun khol phot ahi ve, kigel phot. In tuhun bang hileh engineer te kiang pai inah that tua zah deih, khan tua zah deih, mede a golcia tua zah cia ngaihsutna khat om phot ahi ve maw. Tua pen i lungsim sungah a kisuai hi phot ahi ve. I lungsim sungah om pen engineer limsuai thei, limsuai siamte kiang pai phei inah tua dan deih i ngei hong soihsak o ci phei. In tuate in hong soihsak mede, hong soihsak khit cianga a kisam ding teng, a beizah ding teng hong tuatsak in, tua pana foundation a kikhia pan ahi ve maw. Foundation kikhia ahi ve. Hin tua idea pen Pasian kiang pan mang pai maw, ei theih tawm hi lo. Ka ngaihsutsut le tuang suak bo, Pasian in zong thei kente cih bang hi lo maw. Pasian ngiat inah a patkhiat, Pasian kiang pan mah a i ngah ahi ve tua zong. Hinah Pasian in zong leitung a piansak ding inah kikum uh hi ci. Hin ei kikup i theih masak penpen bel mihing piansak nading pan ahi ve maw. Pasian inah ama lim le mel suna mihing bawlsak nuam, mihing piangsak ni cia a genna pana, aw, hih tengah kikupna khat om ei cia a kithei panin, a taktak inah leitung pian ma a kikup pen tua tengah hong kigen pan maw. Bang hang kigen pan hiam cih leh, piansak dangte tawh kibang lo, lamdang zaw. Mede, piansak dangte hileh lei pana piangsak, kam tawh genkhia a, piang hen, piang hen cia a piang hi zaw. A hiang mihing ciang inah kibang lo. Mede, ama lim le mel sun ngiat dinga kipiangsak ding hun hong tun taktak cianga, hua kipiansak ma a kikupna pen hong kigen kik pan. na hi zaw inah, tua hi ciangah hih tengah bang kammal inah kitelsak mahmah hiam cihleh, lei pian ma peka teelsate ci. La zong sa i ve maw? La zong sa, a thu a zong kigen napi inah khat veivei ciangah lei pian ma peka teelsa hileh teel lo om ai tam, teel om ai tam cih khong zong pai thei maw? Ei hang hih tengah i gen noppi pen bang hiam cihleh, lei pian ma peka teelsate i cih cianginah, lei pian ma pekinah kikupna om khin mede, dena i gen kikupna om inah, tua kikupna tungtawn inah Pasian inah ama lim le mel sun ding mede, hih tengah leitung bawl ding hi ta ih cianga, tua leitungah amah tawh a kizom ding, ama tanga tua leitung a uk ding mede, hih leitunga thupiang teng a gen ding ci ding hiam mede, amah tawh a kizoppih ding tua leitung a bawl dingah ama lim le mel sun khat a koih loh phamawh. Ama lim le mel sun hi kei le bangci, tuhun banginah hih ci ngaihsut pak le hanginah ganhing tawh kiho thei lo i ve maw? Singkung tawh zong kiho thei lo i ve. Bang hang? Kibang lo ei. I pianzia kibang lo. Aih cianga Pasian inah amah tawh a kizom thei ding, amah tawh a kiho thei ding mede, ama ngaihsutzia a tel ding khat a koih kul aih cianga ama lim le mel sun inah mihingte hong bawl. In tua mihingte hong bawl khit cianginah uksak mede, uksak inah kumpi a koih ei ve. Kumpi a koih hinah, leitungah mihingte hong om khit cianginah Lai Siangtho sung en le hanginah Pasian hong hawh zel ai ve maw? Pasian hong hawh hi ci. Hinah tampi taka bel a kigen loh hanginah bangci dia, Adam le Eva a mawhna paninah Pasian hawh lam kithei pan ai ve maw? Lai Siangtho sungah bel genin, a hiang tua ni bek hi lo peuhmah ding ai ve hawh pen. Mede, tua ni bek hi lo ding. Tua khit cianginah Pasian a hawh cianginah bangci hawh? Adam le Eva a uksakna huan sungah va pai inah Adam le Eva tawh hong kithuah ai ve. Lai Siangtho sungah en leng Adam le Eva lau hi ci lo hi, Pasian hawh suk inah. Aina, lau peuhmah lo. Lau lo lua kisa inah bangci, ngaklah zaw hileh kilawm lai ve. Pasian hawh, lamsiau khawm, kiho khawm, lawmta banginah kithuah. A hiang hong lauh hun pen bang, mawhna hong bawl khit hun. Mede Pasian i thu gen hong palsak khit cianginah hong lau uh ei ve, hong kibu uh. Tua masiah peuhmah pen a lau uh hi peuhmah lo. Lawmta banga a kithuah uh hi lel, mede a kiho uh hi lel. Inah hih leitung pen hih tengah a kicinga a gel, mede dena i cih inn lam ding ciah deihtak i gelkholh dana leitung a piansak ma a zong mede Pasian, thumgawm Pasian pen a kikum dikdek khin hinah deihtaka a gel uh a, a bawl uh. Tua khit ciang nang le kei pen bang a hoih pen a hong bawl, a siam tawp a hong bawl hi pah. Tua khit ciangin a kizopna mede, perfect. A kicing a kinei maw, kizopna, i kizop dan nuam pha kei si e le. Tua teng khat kisam vaw cih dan om lo mede. Pasian le mihing kizopna ah kicing, a kisam keukuau khong om lo maw. Kithuah leng bel nuam ven, a hiang phone khong kiho leng hi vatvat vaw cih dan hi lo maw. In, phone kiho le la nuam, vak khawm le la nuam, lampi a kimu le la nuam hi mai. Kicing, gelsa a bawl, a sep, a kimu thei khinsa khempeuh pen hong kisia ci ni ei. A gelna hong kisia, a khut ma hoih penpen ahi ei mihingte mede, ama lim le mel suna hong bawl nangawn zong hong kisia inah, tua khit ciang kizopna nangawn zong hong kitat. In tua khempeuh pen tun hih leitungah mede, phawkna i bawl zel hong tung ding ahi ta pen Christmas mede. Christmas i cih cianginah hih leitungah tapa mede, Pasian i tapa mihing banga hong paisuk a lungdamna thu hong puaksuk. Tua lungdamna thu i cih a pen thu tampi tak kihel ai ve maw. In dena i gen a kisia khempeuh zong a puahpha ding i cih pen lungdamna thu zong hi pah ding. Tua khit ciangin a vantung gam thu zong hong gen. Inah lamkhat pan gen leng dena Eden huana a kisiacip mede, a kisiacip kizopna, a kicing kizopna, a man a hoih pen, a khut mah hoih pen a hong bawl eite a kisiate. Tua khit ciangin ah a geelna i cih ciangin ah mihing bek ahi lo mede. Mihing bek ahi lo, singkung lopa hi ta leh, ganhing khempeuh hi ta leh, tua khempeuh ama geelna bangin ah a piang kik dingin ah Tapa hong paisuk ni ci-in ah ei a dingin ah Christmas ci-a phawkna ni i bawl det ni hi in ah. Tua ni hong tung ding. A zenzen in ah, Pasian Tapa leitung hong pai lo hi leh Pasian in hong it hi i cih thapai pen a theory bek hong suak ding. A thu bek hong hi ding. Ai dia, hong semkhia lo hi leh, hong honkhia lo hi leh, hong it mah ei ci-a i gengen hang bang ci, hong kihonkhia lo ding. Pasian in hong phawk mah ve haw ci-a i gengen hanga hong hon ding la kuamah hong pai lo hong suak ding. Ahi hangin ah Pasian i geelna sa om mah bangin ah Tapa hong paisuk. In hih Tapa hong paisukna, a hang themkhat kileh kik leng mede, dena leitung vantung a bawl ma in ah kikupna om hi i cihna sungah ama lim le mel suna ama tanga leitung a uk ding mihing hong bawl. In ah tua mihing ama lim le mel suna kibawl ding hi ta ahih cianga, ni khat ni teitei ciangin ah bang ci dia, a tel nop pen ding a gen leng suak taktak a tel theihna pen Pasian lim le mel i sutna khat zong hi pah ahih cianga, ni khat ni teltel teitei ciangin ah hong nungngatsan kha ding hi ci. Suak taktak a tel thei ding hi mawk ahih ciang maw, Pasian lim le mel suna mihing kibawl ding, tua mihing a omte in ah bang ci, suak taktak a tel thei ding, a bawl Pasian nungzui ding maw, zui nawn lo ding maw, amau thu khen thei ding. Tua pen Pasian lim le mel sutna mah i tel theihna pen. Hi in ah tua ei lim le mel suna mi bawl ding hi mawk ahih ciang amau hong, suak taktak a tel thei ding hi mawk ahih ciang ni khat ni ciang mede hong nungngatsan kha thei ding hi, hihte in ah. Tua ciang kuan va honkhia ding? Tua ciang kuan va tan ding? Tua hun ciang kua in ah ei piansak bangin ah mede geel kik thei ding, vaihawm kik thei ding. Ci-in ah hih tengah Pa in ah hong gen ciangin ah Tapa in kei va pai ning, ken va honkhia ding hing ci hi ci. In ah hih tengah dena i gensa khat, lei pian ma pek a kiteelsa i cihte pen tua a gen nuam hi ci. Ni khat ni teitei ciangin ah ei lim le mel suna i bawl mite in ah hong nungngatsan thei ding ahih ciang i hotkhiat loh phamawh ding hi. Ahi hang a ni pen a thei hi nai lo mede, tua ni ciang cih bang om hi nai lo. Ahi hang ni khat ni ciang amau suak taktak a tel thei ahih manin ah hong nungngatsan kha zenzen leh kuan va honkhia ding? Tapa in ah kei va pai ning. Ci-in ah mawh, Adam le Eva hong kibawl in mawh nai lo phial ahih hanga mawh zenzen le hotkhiat nading thu om khin. Ahih ciangah lei pian ma peka teelsate hi hang i cihcih pen mede tua a gen nuam hi ci. Ahih ciangah hih tengah Tapa hong paisuk in ah Adam, dena i gensa pen ci. Adam le Eva huan sungah Pasian hong pai hanga kihta lo napi in ah mawhna hong bawl khit ciangah hong kihta uh, ei ve maw, hong lau uh, Pasian hong lau uh. In ah hih Adam le Eva le Pasian i kikala kizopna pen hong kisia, itna cih bang hong om nawn lo. Lauhna bek hong om hi ta. Lau. A it lai uh hi leh bel lau het lo uh ei ve maw, Pasian itna nei uh ahih ciangah lau lo. Ahi hang tun hong lau uh hi ta. In ah Topa Jesu hong paisuk in ah tua lei pian ma peka kigeelsa pen hong semsuk. Mihingte tankhia ding, gumkhia ding, honkhia ding in ah hong paisuk in ah amah Jesu ahi mede Pasian Tapa tungtawn in ah tua a kisia pen hong hoih kik, hong puahpha kik. In ah hih munah, i bulphuh nop khat lai-ah ta hihna hong pia hi ci. Hin ta hi i cih pen i kipat cil a i gen mede, a lamdang vet lo i zakzaksa i cih pen Pasian ta i hih lam pen thei i ve maw? Thei napi hangin ah, a hiangin ah Pasian kiang i zuat cianga kibang ci zuat zel hiam cih leh laupi a zuan thapai kha i ve en. Tua semkhiat leng bang cih tam maw? Kei tua zani zanhal tua ci kaih ciang tuni ka thunget ding zong cih khawng mede. Ai kei le na Lai Siangtho sim ding zong zana ka lungsim sung ai zong ka sep khialh khak tua om aih ciang Lai Siangtho zong bangci dia i sim ding lam tawh kigamla tektek kha thei. Ta hi le hangin ah i zuat dan tua ci het lo de, ta i hih lam a tel hi le hang maw? Hi na hi tengah hiah i siate ta nei khin om in nak tel lo ding uh. A tate uh bangzah ta khial a nina mawh a ai zonga zuan kik leh chang hi le lai ve. Ei tate le tate ci teltal zen dih ni. I zuan ngam hia le i pate it le hang kizuan ngam hi le lai ei. It lo in ah lau hi le hang bel bangci kibu ding hi ve. A hiang en it, i pan zong ong it hi ei cia thei hi le hang bangci bangbang i hi zonga a kizuan ngam. Aih cianga ta i hih lam i theih loh cianga Pasian biak ding nangawn pen bangci kikihta. Bang hang? I mawhna i khialhnate in ah ong tuam in ah kisuang mede. Hin ong it kha kei, ong it kei kha leh ken bang cih ding? Kilunghimawh in ah tapa lungsim hi lo zaw in ah sila lungsim maw, nasem lungsim maw, ai kei le midang khat mede a kizom ngei lo, a kizom cil. Tua dan in ah Pasian kizuan kha thei zel hi. Hin hih tengah Lai Siangtho mun tampi takah Pasian ta ahihna ong genin tua pawlkhat sim dingin ah ong gel ing in ah Pasian i ta i hihna pen Lai Siangtho lui sungah tel mahmah napi uh in ah a hiangah bangci dia ong gen dan uh leh a lai lianah direct a kimu lo bek. Hin a hiangah Lai Siangtho thak ong tun ciangin ah, hih Lai Siangtho thak ong gelhte in ah ong tel cih takah ong tel uh ei ve. Hin amau Lai Siangtho thak gelhte i cih ciangin ah amau a dingah lah a Lai Siangtho pen tu laitakah i Lai Siangtho lui pen mah hi lel ei ve maw, a sim ding uh. En bel Lai Siangtho thak le Lai Siangtho lui simkhawm thei ci ni ei. A hiang amau hun lai-a pen Lai Siangtho thak cih bang peuhmah om nai lo. A gelh dingte hi pan. Ua i ciangah amau i et thapaih ding uh, amau i sim ding uh Pasian kammal i cih pen Lai Siangtho lui hi pah lel in ah tua Lai Siangtho lui ong simsim un ah Pasian tawh kizopna ong neih ciang uh a ong tel mahmah uh pen Pasian tate hi hang ei. A lau pipi a zuan dingte hi lo. Mede, kisuang pipi a zuan thapai dingte hi lo. Pasian tate i ciangah ta i hihna tawh a zuan dingte hi hang ei cin tel cih tang tel in ah Paul uh lai-atnate sungah bang ta hihna tampi tak gen. In Paul uh ahi lo, hih tengah a gen Luka le John maw, a nungzui le a nungzui ahi lo thukan vilvel khat ci nei. Luka pen Topa Jesu thu a kan ngiat khat le tangthu a ngatkhia hi na. Tua a Lai Siangtho mun i sim ngeingai dia, hih tengah PowerPoint ah lem in om kha ngel ing in ah. Hih pen Luka sungah Enos tapa Kenan, Seth tapa Enos, Adam tapa Seth, Pasian tapa Adam. Luka in ah Topa Jesu i khang kan in ah, aman bel le at suksuk ahi ve. A pa, Topa Jesu i pa Joseph, Joseph i pa cin le at suk ci ni, le gen toh ci ding hiam maw? Hin hih tengah Pasian tapa cin Adam ci ngeu hi ei, Luka in maw? Piansakna en le hang bel bang ci, Pasian in a lim le mel a suna a bawl hi lel ahi ve maw? Pasian in a lim le mel suna a bawl hi na, ama tanga leitung a uk ding, leitung a kumpi a sem ding tangmi a a koihsuk ahi ve mihing pen. A hianga hiah Luka in ah Jesu thu hong kankan ciangin ah a tel mahmah pen bang, Adam pen Pasian tawh a kithuah khawm bek hi lo in a ta hi ciang, tel ahih ciangah hih tengah Pasian tapa Adam hong ci ngeu hi. Tua khit ciangin ah John, Johan, lungdamna thu Johan, lian 1 a neu 12na. Tua bang hi ta se leh ama thu ngai-in amah a um mite khempeuh tungah Pasian tate suah theih nading thu a pia hi. Hih Johan thu pen a kipat cil in ah thu om hi pen ahi ve maw. A kipat cil a thu om, thu in ah Pasian tawh omkhawm in amah amah zong Pasian hi ci. Tua khit ciangin ah a mite lakah pai napi in ah a mite in sang lo uh hi ci. Ahi zongin ah bangci, ama thu ngai a um mite khempeuh Pasian ta suah theih nading pia hi ci. Tua khit ciangin ah a ban i simsuk dia. A dang khat ah Luka 6:35. Tua bang lelin note na gamta kei ding uh hi. Na galte uh it in amaute tungah thupha bawl unla, lohkik ding lamen loin leitawi pia un. Tua hileh na thaman uh lian ding a, a lian pen Jesu Pasian tate ding hi. Bang hang hiam cih leh lungdamna mel a thei thei lo mite le a huaiham mite tungah amah miki hi. Sep ding, hih tengah sep ding hong gen maw, dena i gengen. A thu bek hi lo a sep ding om. Ina, tua dan na sep uh leh Pasian tate na hi ding uh hi ci. Pasian ta kisuak thei mede, Pasian ta hi ding. A zomah Mangmuhna lian 21 a neu 7 ah, a gualzo mi khempeuh in kei tung panin a ngah ding uh thu in, kei pen amaute Pasian ka hi ding a, amaute keima ta ahi ding uh hi. Keima ta. A zomah Note pen ama tate na hihna uh a hong lah nadingin Pasian in ama Tapa Kha Siangtho eite sungah hong tumsak a, tua Kha Siangtho in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong cisak hi. Hih tengah a ban sim kik ni na, tua khit ciang en kik ni maw. A zomah Khrist Jesu tawh na kipawl manun note khempeuh Pasian tate na suah theihna uh pen na upna hang uh ahi hi. Hih tengah Pasian i ta suah nadingin ah, mede, dena i gen deudau, leitung piancil a Pasian in ah mihing bawl in ah amah tawh kizom. A taktakin ah Adam pen tapa dana a kithuahpih, mede, a tapa na hi. In tua teng khempeuh hong kisia, geelna khempeuh kisia, a bawlsa a hoihna khempeuh hong kisia napi in ah tapa hong tun ciangin ah upna tawh kingah kik thei tua pen. A kisia khempeuh Jesu i up ciangin ah hong kipuahpha in ah, hong thaksuak in ah, Pasian in ah a tapa i kha ci, mede, hih dena i sim pen bel ZIV hi in ah, lamkate va ci in ah, a tapa Kha Siangtho ci in ah, lamkhat pan gen leng tapa i kha ci in gen leng zong telnop zaw kha thei in ci. Tapa i kha pen ei sungah hong koih hi ci. Tapa i kha ei sungah hong koih ei cia, en zong bang ci, Pasian pen Pa aw, Pa aw ci thei hi hang ci. Jesu banga nungta, mede, Jesu lim le mel suna nungta a i om ciangin ah Pasian in ama kha i sungah hong khangsak ding, mede, Jesu lim le mel sun tektek dingin ah, tua in ah Pasian pen Pa hong cisak ding hi ci. Jesu lo a Pa na cih toh le bel bang ci dia? A thu hi ding ve, a thu hi ding. Midang khat i pa pen nang pa a ci tawh kibang maw. Hi in ah Jesu hangin ah Jesu i up leh en Pasian pen Pa ci thei in ah. Hih tengah i thulu bangin ah kizopna om bialbial, mede, kizopna om suk diudeu in ah, piansakna a kipanin ah tuni donga kizopna om. Tua kizopna kikal ah bang na thupi hiam cih leh itna. Itna lo in ah i kizop leh a kitel mahmah in ah Paul in ah hong genna om in ah, dena zong suak khin in ci in ah. Paul in ah itna thu Korin masa lian 13 sungah kician taka na gen inah, itna kizopna om khin napi inah, tua kizopna pen itna a kihel kei le bang ci hiam cih leh, kamtuam na pau ziahziah hang bang ci, dak kisat bengngon huai taka maw, beng am lianga a kisat dak tawh kibang lel ding hi ci. Mual kinsak thei upna nei. Tua bel nasia mahmah ta dih ve maw, nak upna nak liat dih ve. Aia pen i mut phei ciang kikhin ci o, na nengneng khawng maw. Tua hi lo, upna i neih hanga kikhin ding cih pen thuneu lo. A hiang tua tengah itna a neih kei le kimanna om lo hi ci, tua na upna pen kimanna om lo. Ahi cianga itna, kizopna omna sungah itna pen bangci dia na bul om mahmah mede. Hinah i Lai Siangtho sim dan inah, i sim masak pen sungah, Pa inah vantung pana aw hong pausuk inah hong gingsukah, ka it ka ta hi, ka tapa hi ci ngiat. Ka tapa hi ci suk ziau le zong kingah ngel dih ve maw. Ai kei le hih pen kong sawlsuk pen hi ei zong ci le kingah ding. A hiang ka it ka tapa hi ci inah, tua kammalte a pen mede, Pasian ngiat inah zong mawk cih lo maw, mawk cih lo. Amau i kizopna hong lakkhia ngiat ahi ve tua tawh. Amau thumgawm Pasian teng koi dan inah kizom. Cin tua kizopna ah itna bulpi takinah kimu inah, ei teng zong itna mah tawh a kithuah ding, itna mah tawh a kizom ding inah Pasian i nung a zui ngeingai, mede Jesu nung a zui ngeingai i hih maninah itna lakkhia ding hi hang. Mede itna lakkhia ding, a thu beka gen lo ding. Hong it peuhmah ngei cia bangci dia. Laikhak leng baih mahmah hi ve maw, tu hunah a baih penpen pen laikhak ahi ve. Message khak phei. Hong phawk peuhmah ngei ci phei ziau inah bangci. A den ciang nak phawk loh lua kisa maw. A baih penpen tua, a hiang tua dan bek, a thu bek ahi lo maw. A taktaka i ki-it ding. Hinah gentehna ka phawk vilvel khat om zel inah hih thu gen leng. Sia Mung Tawng, Full Gospel a mede. Yangon a Sia Mung Tawng ci nei, tun bel US lam om zaw ta inah. Nidang inah khualzin dan ahi ve mah. Yangon ah a om lai suak ve maw. Khual va zin inah, tua a zin kala, Pasian nasem dangte suak ve maw. Biakinn a Pasian nasem dangte sep ding a sawl khawng om hiam, ai kei le a vaikhak om hiam khat hi le kilawm ngel ahi ve. Hin tua va zin inah tua le hong ciah kik cianga a lung hong kim lo maw. A lungkim lohna a hehna khat hong om in tua le siamah khat tawng. Siamah khat a tot leh tua siamah nu zong kap pah ziahziah. A hiang tua tengah bang om sese hiam cih leh, tua siamah nu kap ngeungeu napi inah i siapa in hong tawng cin nuam mahmah hi ci. A siapa le Pasian nasem nu mede, tua tegel kikalah a om khat om ahi ve. Kitawng inah kap ziahziah nuam nang thuam ngiat lo hi ve maw. Them khat kam khauh khat hong kipau bek zong tu hun bang hileh a kinungngatsan ta hi ve. A hianga tua dai lo, tua siamah nu nuam hi ci. Kei i siapa in tawng cinah khitui luang lianga gen maw. Hin hih tengah kizopna sungah itna tawh i kizop bilbial ding, tua tuni hong hanthawn nuam hi inah, i gen khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen.